Bird. Guys, don't let this go. Overtime. Auki bum langan malap. Sam, ye pa kitse. Honey. Yeah. Usen bangan. Sam. Ange. Meac kom fuhkah mihsenge? Meac nuhnak lom ke lwen se mihsenge uh? Nga arlac sang kuloh nuh sin God lah kuht moul sun lwen se inge, ac kuht kuh pac in wi pac ahkfuhlwact ke lwen se lasr. Oh. Arlac sang kuloh. Ac meac wi pahtuhr? Pahtuhr pa inge, nga wi pacna mwet uh, tuhkuh ke lah suc, suc ac sruokyac first prize, second prize, third prize. Nga arulacna ma srui kaksakihn mwet nuh kwewa na, yohk na se mahtuh, nga sang. Ac mihsenge nga mwet fuhsr se mihsenge, nga arulacna engan. Okay, kal. Rule, kom liye ikacsr mihsenge? Hey, hey, kuloh, kuloh. What? What? Yeah. Ongam tolu, ala, fair, simple, elo. Come here, Soap. Sami. On tolu. On tolu. Stop, stop, stop. One man. One man, atan soko. Paun se tahfuh. Sramsram se. Ronnie. Ronnie. Oasr lalot me, sap me ke. Sam luhn suc ma se ingacn? Fred, Fred, Fred. Fred Kaius. El single, sang na, el single. El single, nga sang tari single. Mas paun tari. Paun tari. Number check, Mia, el wi me. Tiac suc. El lutu ma kom tiac kuh in lohng lah meac nga fahk, kom in arulacna kuhrahrah puhsren. Wi ma ke lah wi. Meac on fuhkah se ingacn koroh kuh, 18. Matthew, ke Christmas, ke Christmas se pa ingacn orek nuhnak in fototo ma. Fahsr inge, Konun Tari utyak nuh ke inkuhsrao an. Pa inge mwet mahtuh, mwet fuhsr an. Utyak. Kuloh ma luhlahp mwet mahtuh, raun sahflah kom pa ke suc lom an kom tuhpan, ac muhtwacwacack pa inge program lasr uh. Aluk, aluk. Tal pa ingacn. Ang kuloh. Kuloh ma luhlahp ke, kuloh luhlahp nuh sin mwet mahtuh nuh kwewa ke mas lowos an. Kuht ac ngihsre otah an in tuhpan kuhtasrihk princess lasr inge, elos in pahtlac na kuht fah liye lah meac kuht ac oruh. Kuht in fahsr fal nuh ke plwacn uh, kuht ac ngihsre otah an in tuhpan kuhtasrihk ip luhn princess utyak lalos uh. Ke pacna pacl se inge, we would like to recognize and welcome our friends from the United States. Please raise your hands up. Sang sie pahol laltahl. Thank you for your contribution, candies. We will distribute them to the Kal pa ingacn, aiyacl pa tuhkuh inge, nohfohn na sang sie pahol laltahl, kal pa sign met uh. Kal, kal, on, on, on. Aiyacl, Ilman, Tikin Ilman pa us ingacn wet, Joshua ma pa tuhkuh met ingacn. Misi ma pacl ah tuhkuh ingacn. Kuloh nuh sin Kalaiyacl, Kenji. Kal fahsr, fahsr, fahsr. Kuh se kuhta ingacn in salkack pac utyak lom tuhlahn. Muhtarna an sifilpac sang sie pahol luhn aiyacl ke elos utyak met. Kuht fah luhk ke pahpah program uh. Aiyacl 2011. Kuloh ma luhlahp suwos. Kom fin ahkolah kom utyak. Raunyak, raunyak. Aiyacl, raunyak, sang kom tuhkuh tu sama program se. Utyak ke 2011 September, Pansre. Pansre, kuht nuh kwewa etuh el fong sesah, Rangrang pa tuhkuh met ingacn. Kal, wacngihn Pansre. La tuhkuh ingacn. Ray, suhlallacl na yurin Noah, el tuhkuh pacna, kal, pa ingacn, pa ingacn. Kal, kal, pa tuhkuh ingacn, pal na na puhkantwen suwackwacn Pansre. Mweun, tuhkuh, tuhkuh. Akihlen fuhlwact luhn Pansre inge, nwacsnwacs, pruhe, Pansre sifacna. Kuloh ma luhlahp Pansre, kampare. Sang sie pahsr luhn Pansre. Sang sie pahsr luhn Pansre. Kuloh sin Pansre. ke in kuhpahsr in tok ingacn, tarilacna kom pahkosyak pac mwet nuh kwewa pa se tuhkuh pa ingacn. Pa se kuloh ma luhlahp, pacl uh pac wi inge, tari na kom tuhkuh muhta ke mic uh. Sifac same kom, right? Tari, fahk lal se inge, fahsrot, raunyak, muhta ke acn kom muhta we ah. Aoyah, kom kuh in muhta ke acn lom ah ingena. Aoyah, pa se fahsrot na muhta monglac kom tiac tuhtuhlah. Seaside boat inge. Guys, Seaside pa inge, Seaside. Pomkil. Nga luhlahlfongi na elos arlac pac wi pac on la. Wi se inge pa muhta wi yohk kahto on la ke September pacl nuh kwewa. Kuloh, sang se pahpah ke eltahl utyak inge. Oacna in muh snow fuhla us inge. Snow fuhla us in Seaside utyak ingacn. Well, sang se pahpah laltahl. Kuloh ma luhlahp nuh sin Seaside, utyak na pac, fahlac nuh ke acn kom muhta we ah. Kuloh ma luhlahp ke banner se kom oraclah ingacn Seaside. Ahkolah in suhpwang, well, pa ingacn, lot soko nahtuhl Alexia pa ke inge. Pa ingacn, el oraclah, well, el lot met. Well, pa ingacn, Alexia utyak, catch, sislah ke inge. Sie nickname lal an pa Sinopu. Well, kuloh ma luhlahp. Kuloh ma luhlahp Seaside, arlac wo, mwet mahtuh tuhlihk, mwet fuhsr, kuloh ma luhlahp ke tuhkuh lom an. Kuht liye, mwet fuhsr luo pac weluhltahl, tolu ahkosr. Al kuloh, fahlac na pac som nuh ke acn kom muhta we ah, kom kuh in som muhta monglac. Kuht tiacna liye John Six, el pa muhta us 10 wi, el white wacngihn mihsenge. KK pa tuhkuh inge. Well, KK, kom kuh in utyak. KK pa ahkolah in utyak inge. Mukul inge, oruh se la tuhkuh inge, security met, tuh ingena el srihnglac. El tilac wi committee. Well, utyak, utyak, utyak. Well, talah tuhkuh ingacn. Former mayor lasr, Simpson Tautuck, KK Warriors pa ingacn. Kuloh ma luhlahp sin KK. Na ma sang se pahsan luhn KK. Well, pa inge wacngihn talah tuhkuh ingacn. Lah sasi inge pacl uh katkat, pacl katkat se pacl nuh kwewa, right? Well, kuloh ma luhlahp sin nuh sin kuloh live ke. Ma se na kuloh kom sun ke community. Well, kuloh ma luhlahp sin nuh sin. Kuloh ma luhlahp sin KK, kom oruh live we na. Tarilacna. Well, lahngo, 13 pac lahngo, 13 el wi KK. Well, wi pan se, the vice president nuh ke KK. Well, kuloh, kuloh nuh sin pac. Lahngo, president se ma luhn KK. Paing ma luo. Kuht sifilpac wo se lah kom. Well, kuloh ma luhlahp. Well, kom kuh in farot na me ke acn lom ah, farot me ke tent lom ah muhta kac. Kuloh ma luhlahp KK. Apo pot paper lal inge sang eltahl, kuloh ma luhlahp. Kuloh ma luhlahp, Puerto Rico pa inge use insahrah. Tala utyak ingena inge luhman Tikin Dustin pa usni, Olel Bernice. Puerto Rico full, 2011 pa tuhkuh inge. Pa inge mwet sahyac ma muhta Puerto Rico inge pa puhtat, som wi tuhkuh pa ingacn. Former Mayor Soatma, Suemasa, tala ingacn, tala tuhkuh ingacn. Kuloh ma luhlahp Puerto Rico. Only ma kuh sel Mrs. Mayor Tuti. El pa oraclah on inge uh. El pa oraclah on inge, arlac kahto on laltahl inge. Puhs na ingacn mwet mahtuh lah tuhkuh ingacn. Kuht liye tuhlihk lukun fuhs pwengpweng luo pac wi Alfred ac Pikal. Tala tuhkuh inge. Kuloh ma luhlahp nuh sin Dad. Pweng, pweng, pweng. Puhs na ingacn mihsenge pa Safet. Safet pa puhs na ingacn Puerto Rico. Nga pa tuhkuh arlac kenki pa inge. Kuloh ma luhlahp sin Pikal. Etweyuck kom ke Puerto Rico. Met kom wi yac, inge kom wi Puerto Rico. Kuloh ma luhlahp. Amen. Sarah se laltahl, ninac kalem kuht in ngan, kuloh ma luhlahp. Tarilacna nuh sin Dad. Na na sang se pahpah luhn Puerto Rico in muhta lom ah. Fah kom kuh in fahsr na muhta monglac. Fahkyang tokoltahl ahksahfye pa Arbor Bridge. Sifeni ke pa inge. Nacnacl sang ule use inge ma sifeni ke. Arbor Bridge, kuloh ma luhlahp nuh sum. Tuhkuh, tuhkuh, tuhkuh. Arbor Bridge, Arbor Bridge pa inge. Prestuhn luhn use inge pa Rustan, Rustan Epran, Rustan Epran, pac sahyac, tuhkuh. Elos ke minsi ke. Kuloh ma luhlahp nuh sum, kom kuh in utyak na tuh som nuh ke table lom ah. Kuht liye lah support mwet tuhkuh ke use inge tuh tahlahlah kampare pac, tahl mihsenge tuh tuhkuh. Pwacye mwet se lah support, puhs, support se pa el, but kuna el muhta luhn puhs, support liki pacna inge. Pwacye kuloh ma luhlahp nuh sum, Arbor. Fahsr na nuh ke acn kom muhta we an, tarilacna. Pa ingacn sang se pahsan luhn Arbor, ahksahfyelah. Ai, kom kuh in wi ma. Aaron. Amen. Oh, pa inge, pa inge, Mrs. Emma. Kuht akihlen Miss Federation lasr uh, ke yac na pa tuhkuh inge pac, ahkuht ahkfahsryelah wi elos in wi utyak nuh ke program uh.